Bharot Agartala bai khopjak Jompui block joto lukurok tong kosong tongnai borokrokno bina phesini 6000 taka khlaiwi 90 jona lukurokno account twi rang dai rijakha. Abo haino joto wak abo haikheno paiwi joto nukhungo jotono songsaro kaham develop khainani bagwi ARDD department ni bisingtwi obo haikhe sep kaham nahakha lukurokni bagwi. Obo haino Jompui block bai khopjak Bwkhri Committee hall nogo tini panda khlaijakha. O pandao phaimanjak bai kha BC chairman Birendra Kishore Debbarma tei Mondol President Robindra Debbarma. Bina fishery rokno twiwi tini salsani workshop ba tini o program, o program o phai manjak phainai joto bina fishery rokno paiphlaiya hamjakma tai khulumung rohorwi norokni bwskango tini kok thaisa thainwi sanani sujuk bawi sanai takhuk tai bukhuk chwng norok borokni jottoni ashirbad bai e rajyo o tin doliyo sorkar, o sorkarni madhyome chini bororokni sak sak yakung baithang bachanani bagwino ekta sorkarni naisukmung, aboni porikolpona twino tini chini o Jompui Jola chini ARDD ni borokni naikolma bai borokni je samung tangma bai chwng tini oro 90 jona borokno chwng 6000 khlaiwi wokni rang rwi mankha. Kaje chwng kha khaio, jara tini oro joto phainai rok jotono 6000 khlaiwi rang mannai, chwng wak pai rwna hini aimani, kintu chini bina fishery rok jokhon wak pai rwkha hwnkhe kok bango, chikon kotor hwnwi wakhak siko seklaio, salaio, boni bagwi, kintu ang joto tini oro jara bina fishery 90 jona no omo koinani muchungo, rang borokni account o joto habai se habainai, o rang account o haphangkhe norok jotono wak paiwi, jar nijini o wak no riwi, torwi, nijini songsaro, nijini nukhungo raksa tini ang khasogo, kaisa baksa baksa account o rang hapkha, jai cha wngkha, abo hai hinwi ta uansukdi, chini doctor madam bo khoroknwi tongo, borok je kaham khlaiwi, norokni je wak paimani abono borok inquiry khlainai, kaje inquiry jodi khlaina thangphuru, jodi wak maya ba paijakya hwnkha hwnkhe, agami dino norokni sujug subida manglak, kaje borok tabuk chini sub division o khoroknwi phaiwi onek jang pran rwui samung tang tongo, jara wak paiwi bo, rugi wngwi bo, phone paiwi rugi wngwi bo, abo borokni tini o vaccine norok rwna phaijadi, jara wakni, jara loan nana muchungnai rok, jara kaham taibo swng sompurno wak riwi pasta soita rinani, abo hai jodi khao tongkha hwnkhe chini khoroknwi masa jabodiyo aswk madam, o bwskango je chini madam aswk bo chini Jompui aswk, borok bai malai phaidi, sohojogita khlaidi, tamo no borok jam laijak, e Jompui Jola o kungthai bara mang. O Bidhan Sabha o, jahate o chini borokno sak sak bachanani o mal matana twiwi borok kaham khe phwrwngnai ebong kaham jan rwna hwnwino borok tini swmai tangwi bachalaijak, je borokni udyokta baino chwng thana chini borokno bujok maya, borok khoroknwi udyokta baino chwng tini oro 90 jona borokno tubui khlai mankha, boni bagwi ang khoroknwi madam no belai belai kheno tini o salo chini 90 jona bina fishery ni bwskango chini BAC chairman ebong director, assistant director ni bwskango belai ani bektigoto borokno gorbo ma khaio. Chini borokno tisana bagwi je borok je process namani, je janwi je samung tangmani, aboni bagwi borokno hambai. Kaje ang takhuk tai bukhuk rokno omono request khlaina muchungo, norokni joto chini, o chini chairman, bini yak torma bai, bini yak korma baino, bini kha tongma baino, chwng tini ek loge 90 jona no rwi mankha. Boni bisingo bo kok samani pore no chini je tini je 6000 ni je estimate kisa iko joto bina fishery rokno saklaijaknai, jotono account o hapnai, boni bisingo khorok bwrwi bina fishery o 90 jona ni bisingo khorok bwrwi bina fishery ni rang ek loge haplak, tamni bagwi account o kisa gondogol ni bagwi khorok bwrwi hapya, Moddo Goniamara o kwnwi, Twima o kaisa, Ujan Goniamara o kaisa, o se borok abono chwng obosoi sitoknai, tamkhe borok tai kisa lerwi mannai, kha thwinani kok kwrwi, jotono je 90 jona jotono clear khe mannai. Boni bagwi ang asa khaio, Tripura sorkar, BJP, IPFT, IPFT, eigo Tipra Motha, o tin doliyo sorkarni bisingo phano borom gwnang BAC chairman Jompui Jolani chini kwcham MLA Birendra Kishore sir ni je chaitokmung, je naharmung, e Jompui Jola 31 ta BC sub division o ekta chwngsacha khlai tisanani bagwi je udyog namani bagwi sir no belai belai khe hambai ma rwo. Tai o dottoni je kormokorta rokno belai hambai, tai joto tini phainai 90 jona chini takhuk bukhuk chwngno twrwk twrwk khlaiwi bwskangni salo taibo chini elakano chini je borok rokno tini ang mankha, agami dino chini takhuk bukhuk rok rwnani bagwi chini madam chwng bai manlaiwi taibo abo phainani asona rwino ani kok samung pai rwkha, jotono hambai tai khulumbai khe.